Jangan degik jadi orang, nonton doang, subscribe lah sekalian share-nya. Jangan pelit like-nya. Ah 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 ah. Ganteng kali. Tuh, lagi ngapain sih? Nih, mindah-mindahin joker. Udah berat, Main nggak, Mak? Gila kali, Cek. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu habis dari mana lu? Habis dari mana? Gacep juga lu. Udah neng dari mari. Betah amat di pantat gua lu. Anget. Awas apa? Ngomong sama Pak Mata RT. gua kecolok. Pak, dari mana? Lu bobo golok itu habis dari mana itu? Au itu laki-laki. Bagaimana lagunya sih itu dah? Habis ngarit gua, Mak. Ini gua bobo bendong makanya. Sawah tadi pada kotor, pada balak. Eh, yang nanya saya. Ngapa jadi keamak begitu? Oh iya ya, yang nanya kan lu ya. Ah, kurang makan kolak gua jadi nggak konsentrasi. Oh iya, ngomong-ngomong lu udah pada sholat belum? Hah? Emang udah ajan, Pak? Udah dari tadi somplak. Beneran pakai handset sih lu. Bau tolol. Habis makan gorengan gua. Oh iya ya, belum sholat. Sen, lu udah sholat belum, Sen? Oh iya, belum gua. Lu udah, Mak? Belum dong. Heh. Sholat dong, biar masuk surga. Oh, anak muda tuh sholatnya pahalanya lebih gede. Ayo sholat, sholat, sholat. Ayo, Ayo, ayo. Lalu gorengan dulu atuh. Eh, Nah, gitu biar masuk surga, ya nggak? Eh, Di, lu nggak mau masuk surga lu? Emang mau berangkat sekarang, Pak? Ya, halus. Jarang nih bocah, pinter. Lu mau duluan? Kagak, kagak, kagak. Saya mau sholat duluan. Woi, tungguin, woi. Bocah songong banget ya. Habis sholat kagak doa, langsung pulang baik. Ini empukan. Teko airnya dikit lagi dah. Ini dulu ya. Assalamualaikum. Go. Ngagetin gua aja lu pada. Pelan-pelan apa Assalamualaikum mah. Malam juga. Pelan-pelan, Pak, kalau minum. Udah beres pada sholat lu. Udah dong. Ngomong-ngomong bapak nyuruh sholat, udah sholat belum? Nah, itu. Belum. Malu gua. Ha, aki-aki nyuruh doang. Duh, duh, duh. Bul gua gatel. Ih, bocah. Jorok lu, ih. Buka puasa pakai es kelapa lu ya? Jeroan kelapa lu makanin, airnya no. Emang iya, Pak. Makan kelapa jadi gatel. Ya kalau kebanyakan keremian, Di. Kegesek be sih lu kayak ATM. Lain kali kalau buka jangan minum es kelapa, Di. Lain kali minum teh anget manis, Di. Teh anget. Teh anget manis. Teh anget manis, woi. Teh anget manis. Teh anget manis. Teh manis anget. Ah, itu maksudnya. Gua nggak biasa minum teh manis anget. Bocah ngomong pada gojrot banget. Ini bocah garbol be lagi lu. Tadi Tangan ngebesut, ngebesut. Aduh. Emang bocah garbol be apa ah? Itu emang biasanya nggak minum teh manis minum apaan? Saya biasanya ini, Pak. Air panas, tambahin gula, tambahin teh. Sama aja, Panjul. Ya kan, cakep. Gedik gue lu. Lah, ini ngapa? Kagak sholat bukannya duduk. Nih, bocah dari tadi ngomongnya pada kebalik. Tadi teh manis anget. Ih, sekarang suruh sholat malah duduk. Hai hai hai. Sholat dulu ah. Aduh. Yo guys, yang mau bajunya keren dan sablonannya bagus kayak gini, Kayak langsung gini nih. aja ke sablon Alcas. Alamatnya ada Alamat di sini. Di sini. Ini. Mantap mantap. Oke, mantap. Ya, bahan Bahan, cotton bahan. combat 30S, 24S ada dan polyplex bahannya. Oke, mantep mantep mantep. kan? Gimana, Langsung aja. Kuat, awet dan tahan lama. Bongkar. Bongkar. Petinyi. Terus, Petinyi ini. terus. Udah, Pak. Tadi somplak banyak main dah. Jeron kerap kerapa. Minum teh manis Jangan degil jadi orang, jangan degil jadi orang, kagak perlu gengsi APADE. Jangan degil.